K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. XMaria aj Magdala koho sa' aanil wankeb' wi' laj Simón Pedro ut li jun chik xtzolom li Jesus li q'axal raaro xb'aan, ut koxye reheb': Xe'risi li Qaawa' sa' li muqleb'aal ut ink'a' naqanaw b'ar ta xe'xk'e. Ke'elk laj Pedro ut li rech tzolonelil ut koheb' wan wi' li muqleb'aal. Koheb' sa' aanil chi xkab'ichaleb', ab'an li xtzolom jun chik q'axal kaw ki'aanilak chiru laj Pedro. Koxq'ax ut xb'enwa kiwulak sa' li muqleb'aal, kixk'utzub' rib' ut kiril li b'atleb' t'ikr sa' ch'och', ab'anan moko ki'ok ta. Kiwulak ajwi' laj Simón Pedro toj chi ixb'ej, ki'ok sa' li muqleb'aal ut kiril eb' li b'atleb' t'ikr sa' ch'och'. Ut li sut kilane'k wi' li xjolom moko wank ta sa' xyanqeb' li b'atleb' t'ikr, soq'so b'an sa' jalan chik na'ajej. Toja' naq ki'ok ajwi' li tzolom jun chik, li kiwulak xb'enwa wan wi' li muqleb'aal, kiril ut kixpaab'. Raatin li Qaawa'. Xnumsinkil li q'oqyink sa' xwa'leb'aal ketom. Sa' jun ochoch pek kiyo'la, sa' q'axaleb' baril. Aran Belén kiyo'la chaq li Qaawa'. Aran Belén kiyo'la chaq li Qaawa'. Li q'oqyink li patz'aqal kutan, aran kolol qe li Jesus.